Assam alongri prekjam ahavar along lockdown kepidopon asonsi Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along ta ingkirklang. Guwahati Hengrabari along kanghu Bolero, Creta, Omni, i20, Royal Enfield lapen kanghu bangkethom atum aphan keneplong. Genius Academy School Paklongklam along HSLC lapen HS asatlang ke-un ariso ejang atum aphan karcho. Kardom. KAT News abirta thanbang neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Covid-19 akeso Assam alongri prekjam ahavar along kangdang bom ajok, laso akeso avur pen kachingrai thekji aphan Assam angkang adistrict tin along ta arui tin along Bhomti lapen Bhomkuru arni nini abaha Vosik niphai 27 arni pen lockdown kepidopon. Assam angkang prekjam adistrict along lockdown kepidopon asonsi Karbi Anglong along ta pini adap apor pen lockdown mesen pen pachunji aphan keton kelang asaikhi atum pen kelang chari pado. Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along ta adap apor pen kangkirklak ajok sampridang. Hithi ajo lapen tovar akok along hormu kachingprom pen kedo atum aphan police atum pen methang methang ahem pachedo damtoi. Rongsopi angkang police atum pen kelang chari padosi hithi kulat do-an ta pangkirtoi. Assam alongri along phere meme Covid-19 akeso avur kangdang bom ajok Vosik niphai 27 arni pen Assam alongri angkang rongsopi lapen hithi kulat anta aruivang Bhomti lapen Bhomkuru arni nini apharman kakhindang asai kecheng abirta pherangke Jason Enghi pen birta nangpale. West Karbi Anglong along ta Longtho Municipal Board angkang hithi rui pen Bhomti pen Bhomkuru arni nini apharman lockdown kepidopon kecheng. West Karbi Anglong District Hamren Dongkamukam lapen Vothatlangso Municipal Board pen ta Vosik niphai 27 arni pen nini abaha kakhindang asai padoponlo. Lockdown aphuthak kapachiniji aphan mike pensi rat atum aphan than pachiniponlo. Municipal Board keparlo prekjam asai hem hithi haihui anta kanghap padopon. এইটো অসম চৰকাৰে যি দুদিনীয়া যি লকডাউন পদ্ধতি, যিটো হেৰি ছিষ্টেমটো বৈঠালাংচুত সৰ্বাত্মক প্ৰভাৱ পৰিছে। বৈঠালাংচুত নগৰ সমিতিয়ে তত্বাৱধানত এইবাৰ বহুত ষ্ট্ৰিক্টলি মানে এইটো হেৰি কৰা হৈছে, লকডাউনটো কৰা হৈছে। শনিবাৰ আৰু দেওবাৰটো মানে যি মানে জৰুৰী সেৱাৰ বাহিৰে আৰু একো চলাচল মানে গাড়ী ঘোঁৰা মানে দোকান পোহাৰ সম্পূৰ্ণ বন্ধ ৰাখিবলৈ অনুমতি আমি দিয়া হৈছে। সেয়ে সম্পূৰ্ণ প্ৰভাৱ পৰিছে। যি মানে অসম চৰকাৰে যি দুদিনীয়া সপ্তাহ, যি দুদিনীয়া লকডাউনত যে আজি আৰু কালিতো হ'ব আৰু নেক্সট যি অহা সপ্তাহৰ পৰা প্ৰতি সপ্তাহ দুদিনীয়াটো আমি সম্পূৰ্ণমতে বন্ধ ৰাখিবৰ কাৰণে আহ্বান জনাম। এতিয়া আপোনালোকে পদক্ষেপ কেনেকৈ লৈছে? কি কি ব্যৱস্থা কৰিছে আপোনালোকে? পদক্ষেপ এতিয়া ৰাইজৰ মাজত আমি সোমাই পৰিছোঁ। আমি এতিয়া ৰাইজক বুজাবলৈ আমি এলাউন্স কৰিবলৈ আমি বুজাইছোঁ। ৰাইজক আমি গাঁৱে ভূঞে গৈ পেলাই আমি জনাইছোঁ। জনাই পেলাই ৰাইজক যাতে ঘৰৰ পৰা ওলাব মানা কৰা হৈছে, ঘৰতে থাকিবলৈ, সুৰক্ষিত থাকিবৰ কাৰণে অনুমতি জনোৱা হৈছে। আৰু হেৰি, ৰাইজৰ সঁহাৰি কেনেকৈ পাইছে আপোনালোকে? সঁহাৰি কৰিলে অত্যন্ত সঁহাৰি পাই ৰাইজে মানে কৈছে যে এইটো ভাল খুবেই পদক্ষেপ, পাৰিলে আৰু বেছিকৈ লকডাউন দিবলৈ দিছে, কিন্তু এতিয়া আমাৰ অসম চৰকাৰ আজি মৰ্মে আমি মানে চলিব লাগিব, সেইকাৰণে দুদিনীয়া সপ্তাহ দুদিনীয়া লকডাউনটো মানে মানিব লগা হৈছে। কাৰ্বি আংলঙত তিনিখন আমাৰ পৌৰসভা আছে, এই পৌৰসভাই যথেষ্ট দায়িত্ব লৈছে। আৰু ঠিক তেনেকৈ আমাৰ বৈঠালাংচুতো, তেনেকৈ আমাৰ বৈঠালাংচু পৌৰসভাই তেনেকৈ বিভিন্ন সজাগতামূলক সৃষ্টি কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে এটা এনাউন্স, তেনেকৈ কিছুমান কাৰ্যসূচী লৈছে, সজাগতাৰ সৃষ্টিটো আনিছে তেওঁলোকে। Manja Police lapen Diphu Police atum pen cherapsi gari motor kanghu atum arideng pen penang an agari kepejokdun long lapen kanghu abitung atum aphan kenep kangnang long abirta pherangke Stephen Teron pen birta nangpale. Kanghu adampar pen katevar abang Dispur Borbari asor Prashant Singh aphan police atum nep ingnangsi Manja PS 1820 under section 374, 411, 468 IPC pabonlo lapen karju kepatertok ahut kachethan ateng Guwahati VIP Road, Hengrabari along Guwahati Crime Branch, Diphu Police lapen Manja Police atum pen chelangsi kanghu Bolero ML 10 C 1898, Creta Omni UP 14 DN 7086, AS 01 DX 5386, i20 ML 05 B 9588, Royal Enfield AS 01 DZ 0509, number plate throksi, gari motor keplok-i aphan ingchin abeng, K kibu heihui penang an longpon. Lapen gari motor kanghu bangkethom atum aphan police atum kenep kangnang thulong. Police arideng kachingnang bangkethom atum amen lake Manipur asor M Kumjeswar Singh asopo, M Rajiv Kumar Singh, arta 35, Meghalaya East Khasi Hills asor Ajoy Biswas, lapen Assam Goalpara District asor karlitang Elfan Ali asopo Muhammad Abdul Barik. Arta 27 atum aphan Vosik niphai 26 arni nep ingnang dam pen non amat Manjao Police Station a-lock up alongsi bengponlo pusi birta longdun. 2020 আমি এটা case register কৰিছিলোঁ এখন ডাম্পাৰ ইয়াতে পোৱা সংক্ৰান্তত। ইয়াৰ পিছত আমি যোনজন ডাম্পাৰৰ ড্ৰাইভাৰ আছিলে, তেওঁ ধৰাৰ পিছত আমি কিছুমান লিড পালোঁ। সেই লিড মতে আমি গুৱাহাটীলৈকে এটা দল ৰাওনা হওঁ, আমাৰ মাননীয় SP মহোদয়ৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে। আৰু তাতে গুৱাহাটী ক্ৰাইম ব্ৰাঞ্চ আৰু দিছপুৰ পুলিচ ষ্টেচনৰ লগত লগ হৈ পেলাই আমি আমাৰ হেঙেৰাবাৰী অঞ্চলত আমি তিনিজন গাড়ী চোৰ ধৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। আৰু তেওঁলোকৰ পৰা এখন বলেৰ', দুখন ক্ৰেটা, এখন i20 আৰু এখন বুলেট, আমি এইখন ৰিকভাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। আৰু এতিয়া আমি চাই আছোঁ, বাকী আৰু কোনোবা থাকিব পাৰে, আৰু বাকী যদি আৰু কোনোবা থাকে, তেনেহ'লে আমি প্ৰচিড কৰিম। তাৰপিছত সেইটোৰে পম খেদি গৈ গুৱাহাটীৰ পৰা কেইবাখনো গাড়ী বা motor bike recover কৰা হ'ল। ইনভলভ দুজনমান মানে ভেহিকেল লিফটিঙৰ লগত জড়িত মানুহকো পিক আপ কৰা হৈছে। চ' এণ্টায়াৰ অপাৰেশ্যনটো একচুৱেলি আমাৰ OC Manja, জিতুমণি ডেকা, তেওঁ গোটেইটো লিড কৰিছে। চ' তাত গোটেই বস্তুখিনি আচলতে credit goes to him only। গোটেইখিনি চালে আমাৰ টিম এটা গৈছিলে আৰু ক্ৰাইম ব্ৰাঞ্চেও, গুৱাহাটী ক্ৰাইম ব্ৰাঞ্চে তাত যথেষ্ট সহায় কৰিছে। Non malomso apor aphan birta mo ingtonpek sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Start here, ride anywhere. Eastern Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu 782460, Assam. Easy finance available here. For more information, kindly contact Sales Bokajan 78961 69021. For both Diphu and Bokajan, you can contact 9957988008, or you can mail isanmotorska@gmail.com. Want to increase the productivity of your crops or thinking to buy machinery, tools and agricultural equipment? Here's the one-stop destination for your needs. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited is here to fulfill all your needs. Here you will get three wheels auto rickshaw, auto truck, tractor, power tiller, tempo, etc. Facilities and tools available are water tank, two-wheel farm hand tractor with reaper, cage wheel, land leveler, cultivator, rotavator, hydraulic trailer, etc. For loan facility and further details, please contact at 7002045078 or 9854923592. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo api puthot birta along vangthulo. Number 15 Mahamaya constituency keparlo Paklongkam Janus Academy School along Paklongkam ahavar angkang HSLC lapen higher secondary asatlang ke-undun ariso ejang atum aphan Vosik niphai 27 arni karcho amei kepadopon. HSLC lapen HS asatlang ke-un ariso ejang atum aphan karcho amei along alhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron chetongdun. Lapen manpeng alhi aman pen VDC Chairman Orson Rongpi, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron, nominated Ward Commissioner Ananta Inghi, Janus Academy School a Principal Daniel Teron, lapen Pastor Tenzing Rongphar atum pen chenglok man kedo atum chetongdun. HSLC asatlang along ke-undun First Division inut, Second Division bang sirkep, Third Division along bang ingkoi lapen Higher Secondary asatlang along ke-undun Second Division along bang kethom lapen Third Division along bang throk atum aphan poho pen archo ponsi kenangsot alo athui heihui kapachibiji aphan file cover alhi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron lapen alhi aman apeng pen kachetongdun atum arideng pensi pajirponlo. Karcho amei along EM Lunsing Teron pen lamthe kejaipon ahut satlang kachepa-undun ariso ejang atum aphan kachoro alamthe pajir. Anparta lo kacharli anatthu ansose kacharlidun pameji aphan than pare tekang. Paklongkam ahavar aphan prekjam kachingthur asai lapen COVID-19 pen kachere nangji aputhak ta than pare tekang. Pini Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangtonpiklo, dome thakme, kurvangthu.